Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí one bála asó. Makka Córif hoódde zaga yián mukaddas zaga, muharram zaga. Yián buzó de ki, ze honó mukaddas zaga ar mukaddas zomana. Zomana mani ruza dóro, ruzar mac, endilla hójor mac, الحج أشهر معلومات. Endilla mukaddas zomanar mazé bura goillé yián Allar eçe, oinno zomanar mazé, oinno októr mazé gorónottú ar kiyó Allar nozdikor mazé bicí buro. Endilla zomanar mazé goillé, ruzar mazé bura ham gorón, oinno zomanattú aró, oinno októttu aró, yián Allar eçe bicí bura. Endilla mukaddas zaga, mosóid, haram, yani Makka Córif, Modina Córif, endilla zagar mazé burai goillé yián Allar eçe oinno zagar mazé bura gorónottú aró ki buro. Mogor honíkiye hoi no faribó de ki Makka Córifor mazé burai goillé bura dhebol óibo, ruzar mazé burai goillé bura dhebol óibo, dhebol óibo hoiyére endilla honó adot ki nái, nobittú sabut nái. Mogor há, yián mazé cók nái de ki Makka zobinor dil ekkán zagar mazé burai goillé yián Allar eçe oinno zagattú aró kiyó yián bicí buro óibo. Yiánor sáza yó bicí buro óibo. Endilla ruzar mazé zomana, hójor zomanar mazé zodi one zodi burai goijjé de óile, yián oinno októr mazé gorónottú aró ki óibo yián, yián buro óibo. Endilla uggwá hádis riwayat goré, hoóde ruzar macor mazé, ruzar mac zibá hoóde ruzar mac Makka Córifor mazé dóribo. Ruzar mac Makka Córifor mazé ruza dóribo. Allah ibáre 1000 macor ki dibo? Hoóde sóab dibo. Hádis ibá sonod etibare bicí komzur. Zibá uggwá tafdil aiccé adod loiyére, ibá nomazor mutaallik aiccé de, الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة. Hoóde Mosjidul Haramor mazé nomaz foillé oinno zagar mazé 1 lak nomaz foijjé sóab. Yani, ere zodi ek rakat foijjé de óile oinno zagar mazé 1 lak rakat foijjé fán. Ere dui rakat foillé oinno zagar mazé 2 lak rakat foijjé fán. Endilla. Ere ek októ foillé oinno zagar mazé 1 lak októ foijjé fán. Nofoliya nomaz ók ki foroz nomaz. Endilla Mosjidun Nobowir loi aiccé, sallallahu alaihi wasallam. Mosjidun Nobowir mazé ek októ nomaz foillé oinno zagar mazé 1000 októ nomaz foijjé fán. Ek rakat foillé oinno zagar mazé 1 lak, yani 1000 rakat foijjé fán. Dui rakat foillé oinno zagar mazé 2000 rakat foijjé fán. Endilla. Mogor ruzar mutaallik honó endilla hójor, oinno nekir mutaallik adod loiyére mutaayyin ki no óiye, sóiyi hádisor mazé no óiye. Mogor zene ki hoiye Makka Córifor dil zobana, yani ekkán zobin, Modina Córifor dil ekkán zobin, zin mukaddas zobin, ere bála ham goillé, yián oinno zagattú aró ki Allar eçe fosón. Oinno zagar mazé bála ham goillé fosón, yián olla neki asé. Mogor Makka Córifor dil ekkán zobinor mazé zodi bála ham goijjé de óile, sodka goijjé de óile, ruza dóijje de óile, zikir azkar goijjé, Kuran telawat goijjé, zedún bála ham asé, yián Allar eçe oinno zagattú aró fosón, oinno zagattú aró Allaye ki dibo? Neki dibo. Mogor endilla uggwá dolil nái, Makka Córifor mazé masalan sodka goillé dhebol sodka, dhebol sóab, zikir goillé dhebol, endilla dhebol hoiyére hon ki nái? Dolil nái. Hotá one buzí faron buli acá gorí. Illa nomazor mazé zene ki hoiye ek októ foillé, yani 1 lak októ foijjé fán oinno zagar mazé. En hoi no faribó honíkiye hádis ibáre kiyas gorí, ke ebadotor mazé kiyas nái. Masalan, uggwá maincé Makka Córifor mazé 1 tiya zodi sodka goillé, oinno zagar mazé 1 lak tiya sodka goijjé fán, endilla honó dolil nái. Kiyá nomaz loiyére dolil, nomaz loiyére kiyas gorón jaiz nái. Nomaz ibá hás nomaz olla aiccé de fozilot. Oinno amal loiyére kiyas gorí no fare. Endilla bodkari ham, zin Allar naforman, Allar naformani zodi Makkar mazé goillé edún ibálla guná, edún hoiyére adot ki nái, sabut nái nobittú, walakin yiánor mazé honó cók cuba nái, Makka Córifor mazé guná gorón, yián Allar eçe bicí bura oinno zagattú aró. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.